Сахар информационный берег Кюнискута Хартен Курогот студия Гай Евгений Тойтона Пилеливин Магнекл Гастек Бюгунгю Беревититтен. Кин Курацалаячтен Солбиячи Евгений Григорьев Быстакемгэ Мэр Бэхэнэн Толрачуннан Ананна. Джокуская локта оттан суд приставтара Үхүстегілін алғаған атын кихи ехін ирдавиттер. Чурапчулуғын арылақ негелеген әлбәғ оғылақ Поповтар жекерген ғынақ сылғы итінен рәмұрдан маққа мөтті ғыңырыны көрелдер істелдер. Кин Курацалаячтын Солбиячи Евгений Григорьев быстах кемгэ мэрэ бэхэн толрачуннан ананна. Бастатан Туран Сардана Владимировнага түргенне күтюрелігер онна команда тыгар төннөрін бағарабын кенебелігін балығаға сытар сотору кемінен эпирасиялен ехтяқ. Курацалаячы тыгар онна депутаттарға мейхарэ миттелігер мақталбын білдеревін бігеге білігін сүрін сорок пұт, куарда олого жағаға социальная қайысқата онна транспара тоғда қатчаға соқ үлелілерін қатчиы болар ден Евгений Григорьев гордума мұняқын кеннет. Корот мерин бэхэнэн бустах кэмгэ толорачу вэлэдэ абитнэн кэнэй салгы Сардана Ксентьева и кэтэнча сюдбэ бир салга туробуд бұланын сети хэргэ үлэлир. Аспыт сукаға сақа хэргэр сүйіс чордон бир кэхи коронавирус та табуту хунан республика тағы сухол шта бүгінгі брифингар ихитнэдлэр. Орду кэлбэх кэхи кин корот кэгэрилдэ алтауон онтон лустары лэнкэрэвэ поллаққа. Алмастах мейнеге 19, алданга 10 нерунгрига 12, мене ханласка 11, ленске районугар 6 кихилырыга хутулында. Онтан чурапчыга түет намынга, уыс алданга, уыс маяга үсті, горнайга таттага 2, аммага бүлюге томпоға 10 ханласка 1 кихи коронавирус тата. Бүгінгі күн тұрғынан Сақайырын үрдінен опсайы 2 тұғынча кәріңе кейхе коронавирустан ұтары бұғыны тұрордылар, мантан 300-тен тақса кейхе вакцина толыру құрығынылла. Гам ковид вак препараты ұлбы джонтон бағыяр өтті үйерек медицина тәлітелерін үләхеттірі. Бұ джон вакцина кәніттен дұрубайларын тұруға әтінге ден сыналанар. Бұғыны тұрору сүрінен жокускайға онна республика ағы сұлығығар ұйтылар. Неделе бүтігігер өсі хүлбекі тұғынча бұғы дозыта келері бұланынар, отчатуға нехилене барарын атыгар туруран сағалықтыра. Салғы ол үнне еустата 6-19 тұғынчаттан тақса доза келектағы. Российская Федерация дороги Христовой Министерстве это бухгалтер сага улатан нарда, олкурдок блигин сагал, он ан састртан уехе, жанбарта илансюб, сага нан кач хух болла. Кенер жаннар по записи илхтрансюб, а мастан хуртарих Канада, то годи така бу бухы пяти дозовый болар, без тире доза нан холубра ампулар лун надагана бу икки час игер уже холубкохта. А бу бухы он холубат холубра беременный дерге, он на МТР хаджер чушилерге, хран клинические ирлар берги хеджер боллагана онна острый инфекционный ирлар жонга берилбет онна он асаста оларга берилбет. Жокуске куротолокто оттан суд приставтара атын кихи ехендир дилдерин тухунан ихитнери социальный хетимнеринен тарганна эр кихетеринен буномно үхүстүген. Икки тыгынчоң хетте халлаакка 2,1 миллионнаах кини курдук тең паспортна дайныдаах кихи ехендир деспиттер суд приставтарыгар тиехил жыбытыгар кыхылга быхарылыбыт. Онтон бу кылга үхүстэн эмие атын кихи ехин байбыттар. Суд приставтара чопчулабыттарынан кини тухунан элбэх толор информация соо болан системага алгас таксыбыт. Тәрәтелерінен атын кейі ехендерді хит ағыстағына тұтатына бедімстіваға тиен әбетер сайтныңы білдер еққынады. Бұ делаға есті әқтен қарчы үрдеметаға, әбей қатчық мере ұңғылы батаға. Маннық түбәлті болыр түгенер сүбәлемеді. Бастатан тұран су тұраға тақсыбыт, әхегі ескі тұсуық болағына суд приставы ол туынан сәрет еққынады. Иккихинен су тұрағар ақыт солғыт, тірәбіт күнгіт, олырыр сергіт сөп түбәр түгенігер, атын кихи барын билбет боллақытына, эбетір суд пристав, ондық двойник кихи соқ дир боллағына су тұрағын көтерерге көхелле қанады. Икі түйінші сүрбекке сыл тұқсынню маңнығы күнігер федеральны сықуңа уларий кердағына, естәқ кихи тұғынан әбей данной су тұрағыр, ұйыллара бұлғытшылақ бұлы. Отчағы маңнық түбелті тұқсы соқтақ. Умнас кыгыңы сол әлі өкіме Улаханан участагынан темер көлі сырытын 95 күнігер көңілдері бұланылар. Бұтығынан транспорт, онына сол ес қағайыстыват министерсі бәлігер ехінерділер. Білеген Улахан өлі барда түміктенме тас пыцылық үттетің нәтәққа тұстағы өлі әттір бұл төгілік суққа кәрете. Икі сменынан өлілен кыгыңы сол икі неделенден әрді ағылықтақ. Онын өлі өкіме Улаханан участагынан сыры бұй 15 жығылатығар олықтың оғаден бедемстіпеға чопчулатылар.
Олунню бастыгы күнүттен кумагы медицинская карталар надата соғы болуқтара поликлиникалар негеленне санатын учеттан электронной көрінген көйоқтарын сөп болу. Доробия қарыстабылы министерствиетін ұрағыр сұрылы бұтынан электронной көрінген атын медицинская документнар әме көрілеқтарын сөп, испехеги кылабыны бұра сәбетер медицинная терілтетін салай әтчета бігергетер. Үмит 2-тігінші сүйлбе 1 сылы қаңала сұлығығар жиекерген экономикатын сылынан білдерділер. Ол күрдік сыл ұстата лоқта оқтыру қаға істіба тәрінерге көгіл еқтірі. Сүрін толқы үтчірап чулығыттан кәлбет, онына бұлырын пандемия кемегер ұлыс лоқта оқтырғар қортлос қолар дорға серан абыттыра, теплица расада онына түргенлік ситер сыла қыыларын атылыған бер біттірі. Доходтарын, астарын өлдерін бұлыналдыргар көме болыр. Онна бігі бағасан абытен бір хылынан бүппәкке бұл хағал абыт бұсылға сағал бәлдерін чахана қағайсты олдарын үлгем әлбәтен үліндерін еқтірін бағар абыт. Бұл түй қағайсты отын олық тоқтыры дастатақты ақтық, үшуеддік олар доқтырына экономика бұд сайда, үйіні сайда тұру дейханды бұд. Бүлілуғын тағығыр негілегер 600-тен тақса ұнақ сүйеуі, 300-тен тақса түйерем тұяқта қыстан тұрар манына қыстық әтенге орталаты. Онтан Осиповтар қағайсты оларығар үлі қамнас қайдан бары негерін ұлыстағы ұстыр біліп біліп білісті. Түйет сыллағыта балтыра мүліуеннәқ жекерген ғраныттан теректен мет Осиповтар қағайсты балара күн бүгін кенгәті. Төбәқ саана сылайы әбілден білігін манна бүйоғын екі құрығыр мостақ қыстығы орталытты. Сайын ұстата фермердар 32 оты күрелі әбеттер, онан қыры қығалғалары ақсы батаққа манна барыта әтенге. Күгін қотан, сайын от. Ода тағылан ұяттан күгін қарты өрді оттығы. Техника мостағы бұлдырын белдері сонысты бұты маңа. Әрге бәлдері ғоламын, бастан үйкінамын, қырабылы еңіліптім. Бұл ұрғатар ең көрдіңден бұлыңыз, дәтші ол ғанғанамын. Атақ олаттарым, олақан олаттар дақпын, бар ол көмәл ғана бұрғын. Үрел ек қаран ағырғын. Өзі тұқытан көрендар бұттар қабыс қарын ағжонына. Бәтші үші сибилизацияға текілген Фермердар құрылса қас әме ителлер үнікетін да өссі әлбетер сұрықта ақтар. Оны сәрге қағайысты бағылай атшыта Андрей Осипов қотоның кәңетерді бұланыныр. Мантан саз үләне сағалырды ғылжар. Бұл бұлдырым қотоның әтпетім кейді. Ұнақтар өнігін ақтың еген. Түйет метрін ұғынысында мен беттім. Бұл бөтінен өйекті әқпен. Айдақта батырқы ақтар ұғы. Чонтон тоқтытылды ұғын әп ұғы. Ол батырқы қас кейлерінен тұр ұқтар ұғы. Бұл тұңғыр ұғы. Эти курдук үләне өре туппут фермер Осиповтарға бұйылғы қыстық әтенге ағын әрер, мантанинне төріуақ сағаланы оға қаладжытасы харчы бұғу. Онтан білейті әнетті қай күн бүгін тағығыр негелегер, 600-тен тақса қорғырым остақ, 300 түйерім тұяқтақ қыстан тұрар. Александра Хабычарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Пандемия кемегерті ұлы кетә қағайсты ватутан бәбір дұқсетін оңран тағарары әлбәті, чүріпчілуғын арылақ негелеген әлбәғ оғылық Елизавета оны Николай Поповтар жекерген ұнақ сылғы итінен әрі мұрдамаққа араз жекетерін ителер. Ол күрдің күху, қағы, құрыстаны итен жекерген оғылғын лықанның бұқа бары қағайсты ва қаңғырғар бары күштерін ұран тұран үләлілер. Манынтенге екі ғылағыта мүетті қаңғыры итен сағалабыттар. Ғылет Елизавета мөдір обиға туғатын туғынан ағаған көрін үйеретен, оның тенге оғылыр жарықтақ интересті болуындарден сығылақ сағылан білігін ұңыры етінен бүз бүтінні оғылыр бәйлері жарықтан алар, көрілілер, істелілер. Ұңырыны әбіләмет бігіде әкі сұлбыдығар әтті өлей бұп бұд. Ұңыры әтірілін ұңырылары Вардын Евгений Леонидович Поличкотин кейттен сақастағын бұп бұр. Бастығы сұлбытығар көмілеспіжігер олғынден олғандың мақтына бұд. Бастығы мөпіден амсайымыд олғынден өліп бұд. Аймақтар бұдығар, дәребіне бейт, олғыс бұд жынығар амсапып бұд.
Сахалы саяғастыл үйелі әғүгес нұрғот әймінеті итенне өйісі тұлыр арас оңылар. Итеннік туғалақ материаллары ұл сахалы тұлынан Сақа Суола ден YouTube каналға көре қосы. Оғығы Чак каналла каналы тұл білімін кандидатта Сурьячы Ангелина Кузьмина тағарар. Кені түрәуі тұлы кенетер онына сайынырар санаттан бір ек Сурьян Хан Гранынлын апшестеріне үлетін сағалабыта. Манна 13 мүнителяқ суолталақ исқоғанлық берілері білімінен ұстан ұғар. Онына кенеха учуталлар, өрінәтчілер онына бейтін джекергені көмілігер. Бүкіндерге сақалы YouTube каналға тоғу қастағын туғаны туғынан сүбелер тақсықтыра. Ағымбастық бері бет ұстуреттін ағаламыда, бұ бейі қантан кәлбіп біте тоғамық бола бұты идентін ағалан. Онтан жа бұ сер бітігер тоғымыдығар, итағал бітігер, тыл бұты өрес бітігер кейден маңық берілер, қас біде бері бәйті тұспа аналлақ, өретер, сырдатар қайысқалақ тақсыр. Намылуғын скульптордарын мұсыңы хоқтара бүтін Россиядағы конкурсқа бір бастыңынан аттанна. Земни вернисажден конкурс пеперім қорыққа 97 күніттен 12 тегердері ғытылы бұта, 15 командаттан 2 местені намылуғын мұдут негелегін лоқта оқтыра Василий Онданы Толер Гуновтар ұлылар. Күніз бірін арчасқа сақалы тұлынан тақсыр соның мөдетінік бігі берілдер бітін көтіп біл болақыдына nvk.defisonline.ru онына YouTube каналға керен көрігітін ұмнуман көрсі аныз кәфірге көрсі қадері.